Alhamdulillah, jamaah sekalian, iat ngiring maturan puji syukur juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saicanin tiang pelinggih niki lueq gati nikmat. Mulai uleq oneq kelemaq tekican temeleng. Jangke mangkin niki, dateng kali niki doang inaq wah ndeq taun kelueq. Nikmat saq bin ican Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk hadir mangkin niki lantaran taufik dan inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Selanjutnya, salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan selalu tercurahkan keharibaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan eraq iat fulih syafaat eleq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq eraq leq akhirat belepas seluruh makhluk. Selapuq lait bero-eron, berembaq-rembaq, biring-iringan inaq lalo nginding tulung, laguq ndeq naraq dengan teican siq Allah yaq berebing syafaat, lainan siq Baginda Rasulullah. Maka tiang pelinggih jari umat Rasulullah menjadi mulia karena kemuliaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Daneqan mukaramun para asatiz, panitia, jemaah sekalian saq tekican hadir leq jelo niki, mudah-mudahan pengiringan niki dibarokati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sekalian, mengawali pengajian kita pada kesempatan ini, tiang akan awali dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surat Yunus 40, di mana Allah berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum." Dan telah berfirman Tuhan. Napi manik Allah, "Ud'uni astajib lakum." Adim pade nginding tulung juk Aku, nistaya yaq penuhi kemeleqn, yaq penuhi hajat, yaq terimaq ape unin angen, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah, maka kaitan dengan ayat ini, maka meminta kepada Allah adalah menjadi hubungan antara hamba dengan Allah. Lamun panjak nike wah engkah nginding juk Allah, berarti panjak nike taq sombong jari. Laguq lantaran panjak niki dalam dirinya tetap merasa kurang, maka kekurangan itu yang akan mencukupi adalah Allah. Maka itulah makna Allah, "Ud'uni, mintalah kepadaku, astajib lakum, niscaya Aku akan penuhi pintamu." Hadirin, bedoe, ndeq tao bedoe tiang pelinggih lamun ndeq tekehendaki siq Allah. Berarti andin panjak nike beniat yaq bedoe, baruq ne angkat imen doan yaq memarek juk Allah. Berarti Allah juluan enget juk panjak nike sejati. Berarti dengan dia merasa bergantung kepada Allah, maka Allah lebih dahulu mengingat dia. Itulah maknanya, "Fadzkuruni azkurkum." Ingatlah kepadaku, niscaya aku ingat kepadamu. Laguq basen kiai, Allah ye juluan inget panjak, ye ampun panjak nike inget juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq atur sileq pengajian piran ni. Lamun dengan perangen pengajian, ndeqman dateng jelun wantah saling ketuan kance inaq kake, nah kanjeng biase. Atalo lemaq. Kembeq? Berarti wantah teperinget leq atin siq Allah bahwa lemaq harus ngaji. Berarti ye tanden cinta Allah Subhanahu. Alhamdulillah, mut dini teperinget. Nggih. Maka tadi, "Fadzkuruni, ingatlah engkau kepadaku, azkurkum, niscaya aku ingat kepadamu." Laguq bejulun Allah yang memandang batin hamba itu, baru dia mengungkap kepada Allah Subhanahu. Maraq nike masih doa. Maka doa niki jemaah, kalau doa niki ikhlas, tui jati, tulus, dia menyerah dulu kepada Allah. Sendeqman angkat ime, wantah ucap, "Bismillahirrahmanirrahim." Ndeq naq tao ucap Rabbana atina, mun naq ndeq lantaran keridaan Allah. Maka entam saq nyerah sendeqman bedoe nike, berarti itu sejatin wantah terimaq doe siq Allah. Subhanallah. Itu lebih makbul. Dait naq maraq niki inaq. Ite merase doe paling ngetok. Ite merase ilmu paling ngetok. Ite merase paling alim. Mun ie tomaq panjatan doe, malah tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lantaran nie merasa dirinya tidak ada, yang ada ada Allah sandarannya, maka ndeqman tekabulan doang setui jatin wah tekabulan siq Allah Subhanahu Allah. Ini maknanya, "Ud'uni astajib lakum." Hadirin, kenapa doa? Mohon maaf, saya mulai dengan doa. Kembeq? Doa adalah gantungan hamba kepada Allah. Ie tanden bahwa panjak nu merase diriq ndeq araq. Kalau dia berdoa. Karena jemaah, orang yang merasa diri kurang leq dunie beniki, pasti naq pete mbe taun araq ruen lebih leq dunie niki. Adin kembeq? Adin mauq-mauq penyepi. Maaf julu. Adin mauq maraq dengan panjak. Maaf. Apalagi kepada Allah. Maka kepada Allah mestinya kita panjatkan apapun yang kita lakukan. Apakah perbuatan yang kita niatkan itu adalah urusan dunia, lebih-lebih urusan akhirat, maka mulailah dengan doa yang sebelumnya terungkap. Bismillahirrahmanirrahim. Iling jemaah. Inilah makna, "Ud'uni astajib lakum." Mangkin kebacaan kita. Laguq niki kita mulai dari ayatnya dulu. Jamaah sekalian, "Ud'uni," minta kepadaku dalam keadaan apapun dan apapun. Karena sejatinya tiang pelungguh bedoe hajat, baruq naq bergerak doang leq angen bepekayunan. Baruq berangen ndeqman sebut juk sai-sai, "Ya Allah, mangkang kemeleq beraq lalo umroh." Batur araq bae ruen nyetok. Mohon maaf. Baruq pasang doang niki leq angen ndeqman sebuten. Wantaq wikanan siq Allah karing taungkap dalem doe. Ndeq bau sekedar berangen doang inaq, harus sempurne. Ya Allah, pemuraq kaji rezeki. Andiq mauq gamaq maraq entan batur niki saq berangkat umroh. Ie aran sebutan. Baruq leq angen, wantaq sebut leq kata-kata, ie jari doe inaq. Ie sandaran tiang pelinggih berhubungan juk Allah Subhanahu. Napi pun, urusan dunia kah, urusan akhirat, maka selalu kembalikan kepada Allah. Itu maknanya kata, "Ud'uni," mintalah kepadaku, hanya kepada Allah. Kemudian Allah sebutkan, "Astajib lakum." Jamaah, urusan kabul malik. Janganlah karena urusan kabul tiang pelinggih murung bedoe. Atau kadang-kadang, apa intinya? Mun lecehan Allah. Nanti atur kita. Mun entengan Allah, ngone-ngone. Nabi unin. Araq wah doang, araq muktuna ni nak bayrun tanding, nak kabul. Hehe, ya Allah, ya Karim. Engkah menu. Jemaah sekalian, urusan kabul Allah yang Maha Tahu. Dan boleh jadi ndeq tekabulan leq dunie, laguq jari titipan leq akhirat, jemaah sekalian. Angkaq ndeq araq rugi dengan bedoe, dasaq ndeq kabul leq dunie, laguq nike tetabungan tu ni wan tunas, ni wan tunas. Ternyata itu jadi lipatan nanti di akhirat. Allahumma shalli. Jadi Allah yang tahu kabul. Jari ndeq, jemaah, ndeq nrarin siq arun tekabul, ye tanden saq solah lalo doe. Maaf. Boleh jadi karena cepat terkabul, maka manusia itu menjadi bangga pada dirinya. Akhirnya kemakbulannya tidak jadi. Burung makbul. Araq. Menanti aku apa tu? Eh, ya Allah, ya Karim, ndeq bae. Sebut diri kena menike. Karena sejatinya yang menciptakan adalah Allah. Yang mengabulkan doa adalah Allah. Jari ndeq bae sebut diri. Lamun araq rase diri belitu, berarti ye tande ndeq kabul, dakaq kabul. Subhanallah. Dakaq kabul. Allahumma shalli ala. Hadirin yang dirahmati Allah. Ayat tadi dilanjutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innalladzina, sungguhnya orang-orang, yastakbiruna an ibadati, yang sombong dan tidak mau menyembahku, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kami akan masukkan ia ke dalam neraka Jahannam dalam keadaan hina dina. Allahumma shalli ala. Sekedar taq tame nerake doang, wah san terhine inaq. Laguq ayat ni tesebut due, mbin hina, mbin dina. Lamun leq bawon dunie tekene hine doang inaq, wah tutuq wah ndeq naraq laloq ruen martabat leq julun batur lain. Ndaraq, wah ndaraq gati inaq. Malik naq tekene hina dina. Hadirin, apa makna kata hina dina nanti di akhirat, jemaah? Lamun dengan tame surge, jemaah, tepesilaq, tedawegan, tedindin. Mohon maaf, tepesilaq ni langam, ni toq lawang side. Lamun dengan tame nerake jaq, goyo naq araq sai pesilaq, baruq naq begereran ruen doang. Wan taq dateng malaikat Zabaniyah, jemaah. Sekali nendang, jemaah, searan malaikat Zabaniyah nike, 1000 dengan tame juk dalem nerake. Saq siq bingung berembe kebeleq naen Zabaniyah. Angkaq tesebut leq kitab, inaq. Malaikat Zabaniyah nike, entan tesebutan, inaq. Ande naq tengkumpulan aiq segare hale bawon dunie niki selapuq. Entoloq leq otak Zabaniyah bisin bande selapuq. Otak, berembe kebeleq awak, berembe kebeleq naen. Hasik bingung, mun saq 1000 laloq kebalik kebelah, inaq. Sinten ndang, berembe aran kegagah, berembe aran kebeleq. Mun nike inaq ndeq naraq periak, ndeq naraq tanaq senyum, ye nyebeng-nyebeng lonto. Semeriq jauq, sembarang dengan liwat, goyo mate besilaq, naq tekaper kae, inaq. Ie teparan aran hina dina. Wam saq telempar juk nerake, malik dalam keadaan tebergol. Mbem terantik. Ie ampun teparan aran hina dina. Allahumma shalli Sayyidina Muhammad. Sai baruq tame juk derajat saq baruq? Pertame, dengan saq sombong di hadapan Allah. Tanden sombong, ndeqn mele sembah Allah. Tanden sombong, Ndin mele angkat ime nunas juk. Sombong. Astagfirullahaladzim. Dengan-dengan saq maraq nike, selapuq baruq inaq yen tetendang isiq malaikat Zabaniyah. Saq inaq ke dalem niki doang 1000 taun, ampuh maq dateng dasar, berembe aran yaq kelelah. Jamaah sekalian, ini sebutan ayat bahwa sejatinya mereka yang tidak sambung hubungannya dengan Allah melalui doa, melalui pinta. Bukankah hadirin yang dirahmati Allah, salat dalam arti bahasa adalah doa? As-salatu lugatan ad-du'a. Bahasa Ustaz Muyin lah ini kena ngaji. Salat menurut bahasa doa. Silaq inaq. Demen mulai kena Allahu Akbar, mulai kabirang, wah taq bedoa. Di dalam Fatihah araq doa. Hanya dua isinya salat inaq. Puji dan doa. Puji dan doa. Rabbighfirli doa inaq sempurna. Senugaq saq baca deh, Rabbighfirli niki doa. Subhanallah, jamaah sekalian, berarti doa. Maka orang yang enggan menyembah Allah, berarti ndin mele nunas juk Allah. Ndin mele nunas juk Allah, berarti orang yang sombong. Sayadkhuluna jahannam. Maka kelak akan kami masukkan ke dalam jahannam. Dakhirin, dalam keadaan hina, dina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Angkaq inaq, napi pun niat. Ia melalu sekolah bije Mekah. Adim sebut bae leq doa. Kembeq tiang pelinggih ndeq tau jari anak. Maraq unin angen. Laguq saya jari adalah Allah. Inilah namanya gantungan. Napi pun nindih gati begantung oleh diri. Tapi bergantunglah kepada Allah. Karena Allah yang mencipta yang telah ada, yang mencipta yang terjadi sekarang, dan yang mencipta yang belum terjadi. Semuanya telah tercatat dalam Lauhil Mahfuz, catatan Allah yang luar biasa, sehingga panjang siq ndeq tao catatan tinaq, ia pun nunas. Ia pun bedoa. Sehingga ndeq tao niki mana yang menjadi catatan kita, maka cara kita berhubungan dengan Allah adalah melalui doa. Selanjut hadirin, doa kepada Allah, iling jemaah, beda dait nunas juk panjak. Inaq, kadang-kadang siq unin tetuangan pilih sopoq doa, indit-indit metelah sebutan. Kadang-kadang jemaah, nggih, lamun saq nyangken tutuq gati leq nangen, leq hal niku, am sembahyang sunat, bari mum sebut. Kembeq, ampun ulang-ulang. Ini kadang dalam sejelo ini sebut sampai 100 kali, inaq. Siq tulen, siq berhajat. Laguq lamun leq hadapan Allah, dakaq sebut doa nike yang sama sampai 1000 kali, tetap menjadi mulia kalau di mata Allah. Beda lamun leq panjak. Mun leq panjak, jaq inaq engkah kereng lalo. Memaq nunas juk sopoq dengan, mun lime kali ndeq dateng, serungkam jebak, kepaut teruah muni. Ya ndak? Beda. Jadi kalau yang ke Allah, silakan sebut berulang-ulang doamu. Allah tetap akan menerimanya. Allah tetap akan menerimanya. Inilah cinta manusia kalau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, berarti kesimpulan saya dari ayat tadi ada dua, jemaah, yakni mari kita senantiasa menyerahkan urusan kita kepada Allah dengan bertawakal. Dan yang kedua, tetaplah bergantung dengan Allah, dan wujud gantungan itu adalah doa. Subhanallah. Saq due niki, nggih. Kembeq, kalau dua ini ada pada diri hamba, niscaya panjak nike ndeq uwah merase diriq lebih leq Allah. Lamun wah mulai siq bismillah tawakal alallah, berarti wah ndeq araq diriq. Lanjut nunas siq Allah, berarti panjak nike menyerahkan urusannya total kepada Allah. Panjak saq maraq nike kedudukan, berarti panjak itu adalah mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mangkin tiang akan buka kitabnya ini. Hak kaitan kance baruq nike, Ustaz, sedin hak nyambung. Basen Imam Ibnu Athaillah, ini dalam fadilah yang ke-25. ما توفق مطلب أنت طالبه بربك. Apa yang kau minta tak akan terhalang selama kau minta kepada Tuhanmu. Saya ulang, apa yang kau minta tak akan terhalang selama kamu minta kepada Tuhanmu. Selanjutnya, namun apa yang kau minta tak akan datang selamanya jika kau mengandalkan dirimu sendiri. Subhanallah. Selamanya bahasa kitab. Jari ape saq mum tunas, lamun tui jati tunas juk Allah, yan kabul. Laguq lamun ape saq mum tunas, mum rasean diriq maraq bedoe lebih, ndeqne tekabulan siq Allah Subhanahu. Subhanallah, luar biasa ini. Maka jemaah sekalian, kaitan dengan makna yang disampaikan ini, Kiai Bakhit bebase, ndeq gati mum yaq bace doe, ndeq mulaian siq bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, dait Allahumma shol, saq telu nike. Kembeq jemaah, bismillah. Adin saq leq ate tiang pelinggih tatkale berucap kene bismillah. Ya Allah, kaji bedoe niki lantaran tegeraqan ate siq pelungguh de kaji. Berarti Tuhan ndeq naraq. Ndeq naraq gati bahwa tiang pelinggih niki bedoe napi-napi. Itu maknanya bismillahirrahmanirrahim. Bahwa apa yang kita lakukan ini semata-mata karena Dia. Bergeraknya mulut karena Dia. Berangen ate karena Dia. Maka itulah makna bismillah. Barulah kita mulai dengan alhamdulillahirabbil. Piran pun taq bedoe, inaq. Yam kadu base Sasak kutun bareh, laguq adin tahap telu baruq ndeq gati. Madiq, bismillah, alhamdulillahirabbil alamin, kance Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Baru sebut, nah, kembeq nampun saq ketelu niki baruq. Mamun kedue baruq kan pujian juk Allah. Itu merasa bahwa Allah segala-galanya. Yang ketiga adalah dekatkan dirimu kepada orang yang paling dekat dengan Allah, yakni Rasulullah. Karena dekatnya Rasulullah, itulah yang akan menjadi asbab Rasulullah ikut memohon dengan doa kita niku. Maka doa itu akan menjadi diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki jemaah. Aku ulang balik sekali basen kitab niki, apa yang kau minta tak akan terhalang selamanya selama kau minta kepada Allah. Apa yang kau minta tak akan datang selamanya, ndeqne terpenuhi, ndeqne tekabulan selamanya. Selama kau mengandalkan dirimu. Astagfirullahaladzim. Angkaq jemaah atau berat niki ya Ustaz, ampure. Tatkala saq araq batur nitu inding doe. Ampure niki. Ini bae saq ketenggu ate. Mohon maaf niki. Mun mangkin ie pejaoq gati. Mun araq dengan tunas doe juk pelungguh, juk tiang pelinggih niki jaq. Aruan tan nyerah julu juk Allah. Kaji ndeq naraq napi-napi, ya Allah. Laguq kaji nunas juk pelungguh de kaji adin tekican sembuh gamaq jemaah niki misal. Adin ndeq araq bae rase lebih. Mun araq rase lebih, goyo naq sayang sehat batur. Mohon maaf. Goyo naq sayang sehat. Niki jemaah sekalian, makna kitab ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin yang dirahmati Allah, maka doa yang kita panjatkan kepada Allah, yakin doa itu makbul. Cuma perkara doang inaq, Ini becat, ini adengan, ini launan juluq, dan yang wikan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketentuan Allah, yen pejuluq kena, yen penengaan atau murian, Allah Maha Tahu yang terbaik buat panjak nike. Allah Maha Tahu. Mun saq maksa lalo, santer lalo inaq. Maksa lalo, tekabulan, cak. Laguq dendeq-dendeq jari musibah. Dendeq-dendeq jari musibah. Maka sekali lagi doa yang kita panjatkan, jadikan doa itu sebagai sandaran, sebagai gantungan bahwa tiang pelinggih sebenarnya adalah bergantung kepada Allah. Tergantung kepada Allah. Hadirin yang dirahmati Allah, para nabi-nabi Allah, ndeq naraq ndeq nunas ojok Allah. Para nabi-nabi Allah, ndeq naraq ndeq nunas. Dan penunasan beliau selalu mereka mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semua nabi. Jamaah sekalian, besandar juluq bahwa dia berdoa bismillah dengan nama Allah. Allah yang mana? Ar-Rahman, yang Maha Pengasih. Ar-Rahman, Maha Pengasih. Pengasih di mana? Pengasih di dunia. Urusan-urusan dunia Allah kabulkan. Pengasih maknanya, hadirin yang dirahmati Allah, kalau di dunia Allah berlaku sama kepada semua makhluk, apakah yang minta ini orang taat kepada Allah atau tidak taat kepada Allah, Allah beri. Inaq, dendeq heran lamun lueqan dengan Cine sugih. Karena itu Ar-Rahmannya Allah di dunia. Tepadean lamun pengilingan dunia, ndeq tebedeang siq Allah. Lamun pengilingan akhirat, jari ndeq mauq secolet-colet. Ie aran Ar-Rahim. Kasih sayang Allah. Kasih sayang jaq khusus untuk orang yang beriman. Lamun leq dunie niki jaq ndeq tebedeang. Iyelah penyebab inaq. Iniq nite dagat kereng nunas enggaq luar ruen. Kepurit hale lain jaq gelap iniq beromboh. Dendeq bengaq inaq. Berarti itulah yang Allah redoi. Dengan sekediq baruq, adeq saq tetep leq ate nie bergantung juk. Jadi kan Allah yang Maha Tahu. Kan andiq naluyan pada engkah manunas. Mohon maaf. Jadi kan Allah yang tahu. Maka jamaah sekalian, doa kita sekali lagi, jadikan sandaran kita untuk berhubungan dengan Allah. Doa tunjukkan diri kita bahwa diri kita tidak ada di mata Allah. Hadirin, iling, al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Manusia niki selapuq lagi napi-napi jari. Yang jari bupati, yang jari tuan guru, yang jari kiai, yang jari murid, yang jari jemaah, mana pelungguh. Tetap dia punya dua sifat tadi. Mahallul khata, sebagai tempat salah. Wan nisyan, dari tempat lupa, inaq selapuq lagi. Ani dendeq be ajung tetaq rake-rake diri, je pantes selapuq. Karena kesamaan itu, maka seluruh kita wajib bergantung kepada Allah. Bergantungnya dengan dua cara, tawakal dan doa. Subhanallah. Doa. Selalu doa yang kita panjatkan, maka pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika tulus ikhlas semata-mata karena, laguq lamun masih araq terase leq diriq nie saq nunas lebih. Aran lebih wanita ya, belum malam. An lebih siq kekuatan, an lebih siq harte, an lebih siq ilmu, an lebih siq jabatan. Pokok merase, araq rase. Maka tidak akan pernah dikabulkan selamanya. Ya Allah, ya Karim. Sebegitu Jamaah sekalian, maka mari sekali lagi dalam berdoa kita senantiasa bersandar secara totalitas kepada Allah Subhanahu wa Taala. Urusan kabul itu adalah urusan Allah. Yang jelas doa kita dikabulkan semuanya, orang-orang beriman. Sepanjang ndeq naraq kaitan baruq kance lebih. Lamun naraq lebih doang, ya pun tetep sulit kabul. Laguq lamun tui jati ikhlas karena Allah, maka semua doa orang yang beriman pasti kabul. Dakaq ndeq tekabulan leq dunie. Dakaq ndeq tekabulan. Tapi Allah Maha Tahu seperti apa akan memberikan kebaikan kepada hamba. Hadirin yang dirahmati Allah, maka jamaah, kekurangan yang ada pada setiap hamba, kepada setiap makhluk yang Allah cipta di muka bumi ini, maka niscaya dia akan tetap selalu bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan bermunajat kepada Allah tentu di setiap saat dan waktu. Namun, ada tempat-tempat dan waktu-waktu ijabah yang Allah tentukan. Misalnya, jamaah sekalian, waktu ijabah kapan? Tatkala kita bangun di sepertiga malam. Dengan ndeq naraq yaq ungkap doe. Ye tao tui tiang pelinggih tahajud nunas. Insya Allah, pintu doa, pintu langit lagi dibuka. Bahkan doa di saat itu diaminkan oleh para malaikatnya Allah Subhanahu wa Taala. Ini waktu ijabah. Waktu ijabah juga mana? Hari Jumat, jamaah sekalian. Ini. Ungkap doa kita sebanyak-banyaknya di hari Jumat itu. Kenapa? Waktu ijabah. Sampai teparan, "Al-Jum'atu Sayyidul Ayyam." Rajanya segala hari. Wa hijjul fuqara wal masakin. Jadi jalan untuk berhajinya orang miskin dan orang fakir. Saking mulianya, ungkap doa di hari yang mulia itu, maka besar kemungkinan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sekalian, doa sekali lagi yang menjadi sandaran kita bergantung, berhubungan kepada Allah, maka doa yang kita ungkapkan itu tadarruan wa khufyah, dengan merendah, dengan merendah. Ni makan-makan berdoa sambil nyempraq laguq mula sambil musa kena anak ini nyempraq ni, laguq memang nasib Allah dia masuk nyempraq. Nggih, insya Allah. Laguq araq jemaah kadang-kadang, nggih, mun lueq kance bedoe ni, mun hajat-hajat ndeq kena uni. Amin. Coba. Ini kan yang sempraq Allah. Kan hai mun lawan coba. Iye siq mikir, "Ya Allah, kemayan." Kalau saq milih. Agak nggih, kemayangan ni nak coba. Sampun menono saya. Allah. Mun nak endang jatuh pak sijim di kabanya. Masih kayu ni kasempraq Allah. Solah, unin imam, ni dulu bapak, mohon maaf. Muni anu tu, ben. Astagfirullahaladzim. Mohon maaf, mudah-mudahan ini ada nenek baik maraq nike, nggih. Araq nunas jadi kena amin. Hati terasa bahwa itu ndak apa-apa, itu nunas. Nggih. Niki jamaah sekalian. Jadi ada saq kena. Entar nunas kena amin, masih ada kena. Amin. Jadi kena ambil. Di bau tegenti si amin, tegenti si ambil di bau. Allah saudara. Nike maksudnya. Nggih. Laguq andin araq bije jari maraq nike bapak, mamiq nggih tegur nggih. Hengaq ndina iye tetap main-main. Saq mainan adalah Allah. Iye kena. Tiang jaq melek nganjeng bae menaraq menu jaq. Kepau. Dengan kembe, ite tajah merendah juga Allah. Tadarruan, dengan merendah. Wa khufyah, dan penuh harap. Nggih. Tindik gati nunas mo lames-lames. Lames-lames waktu Nabi kena lames-lames. Ane pokok hawah bae. Tindik kena pokok hawah mo tajuk Allah. Adin tetu, mewah iye ni tunas jaq akan dikabulkan. Nggih, niki maksud. Wah, tu, anu, aja si, anu, karam, nggih, begitu-gitu, anina. Wah, pokok salwah bae. Engkah gati. Mungkin pokok wah berarti mun gendengan Allah. Nabi base, "Alhamdulillah, wah." Berarti syukur jok Allah, "Alhamdulillah, wah, tebican baju." Berarti itu maknanya. Nggih? Ah, niki jemaah sekalian. Jari, nike terkait dengan doa baru. Adin tadarruan. Merendah. Wah, mah. Dengah kiai ya, bedoe mau nyemprang-nyemprang. Neneq kaji sambil makna. Dan doa itu yang paling makbul, doa yang disertai ucapan mulut dengan batin. Istilah, "Rabbana atina fid dunya." Niki adin tunduk leq aten niki. Tetap merendah kepada Allah. Bahkan jemaah, niki eling, mbe taun paling makbul doe base. Mbe taun paling makbul doe. Taun paling makbul doe niki adalah di sujud terakhir di setiap salat. Apakah salat sunat maupun salat fardu. Di sujud terakhir niki ya inaq dindiq madiq haniki. Nah, niki katurin mangkin. Napi jari doe di sujud terakhir niki. Pertama, ihdinas siratal mustaqim. Dia muah selesai subhana rabbiyal a'la ni. Langsung niki ihdinas siratal mustaqim pitu kali. Pitu kali. Lamun kayun lanjutan, mari karena dua niki katurin bina ada. Ndeq nabi lu niki ada dua niki. Allahumma shalli ala. Saq kedue ni, Cak. Pada ini setengah girang telah. Error. Iya, iya, Pak. Baik, dua bilang. Kebetulan baru boleh ini dari gunung niki, Ustaz sedang. Kok lalu banyak baik kurang sehat. Kuasa nanya. Mati kubian niki. Masih keleq pusuk tuan, kebet tuan guru. Aku ni nyengkel keleq. Tapi apa? Sembalun. Sembalun. Itu nah, nunggu gizi bareng. Bareng tecek gizi. Bukan hati-hati cek gizi ni nah, berhenti tak ni. Laguq alhamdulillah niki insyaallah. Karena betul ni naraq aja acara kan. Makin niki. Oh, meni ni nak makin kebegitan. Ayo kami tak buka baru sekali bayi tu kebegitan. Ya Allah ya Rabbi. Coba ni santat sikangan bayi kat mak sedahan ya Allah. Minggu julu inaq tuan mati. Tiang jari ndok jaga beli. Uiq tiang lalu inaq tuan ndok di bale mesaq darkan. Kuasa ni. Iya, tak peduli bale. Dia kangenan bae di inaq tuan. Wah, iya. Arep lagi jadi. Insya Allah padu. Wah, iya. Tapi, ya Allah. Napi naq jari perempuan baru ni? Ah, baru kan ihdinas siratal mustaqim. Saq nomor due, inaq, Allahumma ja'alni makhraja. Ingat selapuq duwe masalah. Allahumma ja'alni makhraja. Napi kene, ya Allah, bing kaji jalan keluar. Liaq napi hamum susah, arti Allah doang bikana. Allahumma ja'alni makhraja. Saq baru bejulu jaq wah tapal selapuq. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas nike jaq base kiai pitu. Lamun hak Allahumma ja'alni makhraja jaq 11. Ustaz, 11 kali ni. Allahumma ja'alni makhraja, Allahumma ja'alni makhraja. Ada kami sebut mari wah jari wah niku. Seluruhnya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan tiang pelinggih baik dunia maupun akhirat. Dan iye wah niki jari penutup. Kaitan kance niki baru doe niki jari mangkin iling gati. Leq setiap maq sembahyang sunat, sembahyang fardu, laguq lamun bemakmum jaq inaq paling naq ihdinas doang kan mengkaq. Nggih. Lemaq bau jaq doe baru. Laguq lamun maq ndeq bemakmum jaq, tatkala salat sunat jaq bau ninaq salat sekali. Nggih. Allahumma ja'alni makhraja. Ya Allah, jadikan aku jalan keluar. Berikan aku jalan keluar. Mun nah tekene jalan keluar, ya Allah, doang bikanan. Itu yang tahu jadi. Oh, nggih, demi minggas ihdina nike, wah, ya ampun, langsung apa niki? Allahumma ja'alni makhraja. Insyaallah, mudah-mudahan dalam mata jemaah niki kaitan dengan sandaran kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lamun tiang pelinggih bergantungan diri jok Allah, maka Allah adalah segala-galanya. Tiang pelinggih tinggal menerima apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sekedar niki jemaah sekalian.